priče. Priče su moja hrana. Poljubac u ruci. Rakun Oliver stajao je na rubu šume i plakao. Ne želim ići u školu. Govorio je svojoj majci. Želim ostati kod kuće s tobom. Želim se igrati sa svojim prijateljima i sa svojim igračkama i čitati svoje knjige i ljuljati se na svojoj ljuljački. Molim te, mogu li ostati kod kuće s tobom? Mama rakunica uzela je Olivera za ruku i njuškom mu protrljala uho. Ponekad moramo raditi ono što ne želimo, rekla mu je nježno. Čak i kad nam se to čini strašno i čudno. Ali kada kreneš u školu, sigurno ćeš je zavoljeti. Upoznaćeš nove prijatelje i igrati se s novim igračkama. Čitat ćeš nove knjige i ljuljati se na novim ljuljačkama. Osim toga, dodala je, otkriću ti jednu predivnu tajnu zbog koje će tvoje noći u školi biti jednako ugodne i lijepe kao i tvoji dani kod kuće. Oliver je obrisao suze. Tajnu? Kakvu tajnu? To je jako stara tajna, reče mama rakunica. Saznala sam je od svoje mame, a njoj je tu tajnu otkrila njezina mama. Zove se poljubac u ruci. Poljubac u ruci? Pitao je Oliver. Što je to? Pokazat ću ti. Mama rakunica uzela je Oliverovu lijevu ruku i raširila mu sitne prstiće. Nagnula se i poljubila ga u dlan. Oliver je osjetio kako se mamin poljubac širi cijelom lijevom rukom i penje se sve do srca. Čak su mu i brkovi zatitrali od miline. Mama rakunica se nasmiješila. Evo, rekla je Oliveru, kad god ćeš se osjećati usamljen, kada će ti nedostajati dom ili će ti trebati malo ljubavi i nježnosti, samo prisloni dlan na obraz i pomisli, mama te voli. Mama te voli. I moj će poljubac skočiti na tvoje lice i ispuniti te divnim, toplim mislima. Mama je uzela Oliverovu ruku i nježno mu stisnula prstiće oko poljubca. Sada samo pazi da ga ne izgubiš, našalila se. No ne brini. Kad otvoriš šaku i kad budeš prao ruke ili hranu, poljubac će ostati na dlanu. Oliver je volio svoj poljubac u ruci. Sada je znao da ga mamina ljubav prati kamo god pošao, čak i u školu. Te večeri Oliver je zamišljeno stajao ispred svoje škole. Odjednom se okrenuo prema mami i nasmiješio se. Daj mi svoju ruku, rekao joj je. Oliver je primio maminu ruku i raširio njezine velike poznate prste. Zatim se nagnuo i poljubio je u dlan. Sad i ti imaš poljubac u ruci, rekao joj je. Nježno joj je pozdravio i dodao. Volim te. Pa otplesao prema školi. Mama rakunica promatrala je Olivera kako preskače veliku granu i ulazi u školu. I kad je sova hukanjem najavila da počinje nova školska godina, položila je svoj lijevi dlan na obraz i nasmiješila se. Toplina Oliverovog poljubca ispunila joj srce divnim riječima. Oliver te voli, pjevalo je njezino srce. Oliver te voli. Hvala ti što me slušaš.